Ҫулла ҫуна, хӗлле урапа хатӗрле тенӗ ваттисем. Паян правительство ҫуртӗнче ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансемпе влаҫ ҫыннисем тӗл пулчӗҫ. Пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫалхи ҫуракипе ҫыхӑннӑ ыйтусене хускатрӗҫ. Тӗплӗнрех Оксана Александрова сюжетӗнче. Ял хуҫалӑхӗнчи лару-тӑру еплерех? Иртнӗ ҫул Чӑваш Енри ҫӗр ӗҫченӗшӗн мӗнлерех пулчӗ? Хуҫалӑхсем ҫуракине кӗтсе илме хатӗр-и? Мӗнле ҫитменлӗхсем пур? Ҫак ыйтусем тавра калаҫрӗҫ те паянхи ларура. Иртнӗ ҫул ҫӗр ӗҫченӗшӗн ҫӑмӑлах килмерӗ. Ҫанталӑк начар тӑнӑран чылай хуҫалӑх лартнӑ тыр-пулпа ҫӗрулмине вӑхӑтра пуҫтарса илеймен. Ҫавӑнпа та 2012-мӗш ҫулпа танлаштарсан ял хуҫалӑх продукцине туса илесси 12% таран чакнӑ. Патшалӑх шар курнӑ хуҫалӑхсене пулӑшма 2 миллиард ҫурӑ тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ку вӑл ытти ҫулсемпе танлаштарсан 19% ытларах. Ҫавӑн пекех ял хуҫалӑхне аталантарас тӗлӗшпе кредит илекенсем те нумайланнӑ. Пӗлтӗр республикӑри ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем хыснаран 7 миллиард тенкӗ укҫа илнӗ. Раҫҫейри ытти регионпа танлаштарсан Чӑваш Ен кредит илессипе малта пырать. Ҫавӑн пекех республикӑра пӗчӗк хушма хуҫалӑх тытакансене пулӑшмалли программӑпа анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Юлашки икӗ ҫулта ҫеҫ 97 ҫамрӑк фермера 100 миллион тенкӗлӗх ытла пулӑшу кӳнӗ. Хуҫалӑхсем аталанни ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем уҫма пулӑшнине те палӑртмалла. Ялсенче ӗҫ вырӑнӗ пулни кил-ҫурт хӑпартма е ӑна лайӑхлатма хистет. Иртнӗ ҫул ялта пурӑнакан 4250 ытла ҫемье Чӑваш Енри ял пурнӑҫне аталантармалли программӑпа усӑ курса кил-ҫурта йӗркене кӗртнӗ. Вӗсен шутӗнче 1470 ытла ҫамрӑк ҫемьесемпе специалистсем. Кӑҫалтан ялта юлас текен ҫамрӑк ҫемьесемпе специалистсем валли ҫӗнӗ программа ӗҫлеме пуҫлӗ. Кил-ҫурт хӑпартакансене е туянакансене патшалӑх 70 процентне хӑй тӳлесе пулӑшӗ. Чи малтанах пулӑшу нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӗ. Ҫавӑн пекех кӑҫал Чӑваш Енре ҫӗнӗлле ӗҫлекен фермӑсем уҫса аш-какай туса илессине ӳстерме тӗллев лартнӑ. Сӗт суса илессине те малалла аталантармалла, чарӑнса тӑмалла мар терӗ Михаил Игнатьев. Кӑҫалтан сӗт-ҫупа ӗҫлекенсене 15 ҫуллӑх кредит параҫҫӗ. Хуҫалӑхсенчи управсем кивелнӗрен ҫӗрулмине, пахча ҫимӗҫе хӗл каҫарасси чӑрмав кӳрет. Ҫавӑнпа та управсене хӑпартма, йӗркене кӗртме республика бюджетӗнчен 28 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ларура ҫураки ыйтӑвӗ ҫивӗч тӑчӗ. Иртнӗ ҫул ҫанталӑк начар тӑнӑран палӑртнӑ пек кӗрхисене акса ӗлкӗреймен. Пӗтӗмпе кӑҫал 550 пин гектар ҫӗр ҫинче тыр-пул акмалла, пахча ҫимӗҫ лартмалла. Пӗр усӑ курман ҫӗр те хӑвармалла мар, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Усӑ курман ҫӗрсен лаптӑкне те чакарма тӑрӑшмалла терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Пӗтӗмпе 50 пин гектар патнелле ҫӗр усӑсӑр выртать. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов.